Ame ka be mifɔ mio nu kɔ yi le aƒeme? Headmistress. Eh, gake susu ye tɔ be mifɔ mio nua, nu ka ta wobe mifɔ mio nua? Mele le dɔ ma me. Wobe mɔ mele dɔ ma. Exɔ mele. Yɔ be ne mi nya. Womenya time ka miava o ta ɖe mikɔ nuawo kɔ yi aƒeme. Eke xɔ ke me dɔm mi le alo ke zãm mi le afi dzo yina ɖe, eh, nufia be wokɔ ga na ame bubuwo alo aleke? Menya o. Mele sure, mele sure. Mele sure, mele sure. Because exɔwo li le gama. Exɔwo li ba wobe wokɔ beds wokɔ da ɖe xɔa me. Ok. Ɛhɛn, ta exɔa yɔ. Ta fifia es, em, esusɔ first year wo gama. Ok, ta form nene mi ŋutɔ mi le? Míawo mi le form 2. Ok, nufia be ame sia ame kura join alo miwo form 2 viwo ko join na? Míawo form 2. Ke form 3 kple form 1 ɖe? Form 3 so woŋlɔ woasi ta wodzo. Ok, ta form 1 viwo nye amewo li. Ɛ wole la. Ke space sia li, ŋka wobe wo zazã ge akɔ wɔe? Meɖe ku menya o. Menya o. Gake ele be miabia ɛ. Wofɔ wo kɔ like form 1 sia wo group wo le. Dɔm. Wotse wo sugbɔ. Ok. Sugbɔ abe mía aleke mi sugbɔ. Ke ne mi míakɔ nuwo kɔ da ɖi gama maybe womakpɔ space. Ok. Ye ekpɔ be míaƒe class atse me me empty. Mesugbɔ nenema o ta ɖe. Eɖewo nɔ nu srɔ̃m le inside. Ta maybe ne mi park nuawo kɔ ɖi gama, womakpɔ teƒe asrɔ̃ nu alo akɔ nu exam. Ye mi se be wobe BECE kewo tse wonye exam ŋlɔƒe ta. Class dzi mava sugbɔ. Ɛ BECE wo gbɔ Etse exam kpe ɖe srɔ̃ ŋuti ya ta wobe mi fɔ nuawo kɔ dzo yi aƒeme. Ok, ta course ka mi ŋutɔ mi wɔwɔ ma? General. General. General arts. Okay. Oh, ok. Ta ne mi dzo fia time ka mi gava ge? Miaku wobe further notice. Till further notice. Ke miɔ ne mi le, is it the double track system wɔ ma? Single track. Mi le single track. Why till further notice? Ne wonye be mi ke mɔ ale be mianya time ye miakɔ resume. Wobe mi nɔ news mu. Leke enua va wɔ fia because of the corona Covid. ta ata le gbɔgbɔ be menya ta Fifia womenya nu- calendar nyuie. Sia ɖe le tɔtrɔm. Okay. Ta even if anything, a further notice, afi be woaɖo message ɖa mi alo woayɔ mi. Wobe doko mi nɔ mi nɔ news kpɔm. Ema ko ba doko mi mi nɔ news kpɔm. Megbe be woa send message alo nane. Ok. Ta abe ale mele biabiam ma, ne mi fɔ nuwo kɔ dzoe aƒe ma, mi gale wo fɔ ge agakɔ gbe ne wonye be school resume. Ewo hã nye driver yi ke le sukuviawo fɔm ma. Nu ka ta wònye be sukuviwo katã wole gota sɔgbɔ alea? Ok, bariku awɔ ŋutɔ ma kɔ yo. Wo ŋutɔ. Enu fia be woke mɔ hafi alo Bariku ya kɔ nya mega fia. Eh, gake nu nye be ale nye ŋutɔ meva kpɔ be wo sɔgbɔ le afi ya menye vi o. Eye mekpɔ be ŋu sɔgbɔ kura le afi ya le wo fɔm. O va ko ɖoɖo. Ok. Nu fia be zi geɖe mi va fɔna alo ne ta wova yɔ mi ye mi va fɔna. Ne ta no o yɔ mi alo kama mi kɔna. Ok. Eh, gake ale wo sɔgbɔ le afi ya nu fia be ne occasion aɖe le dzi ye wo sɔna gbɔ yɔna mi alo egba nye woƒe zi gbãtɔ ye ne le afi ya vam alo. Nya le egbe nye zi gbãtɔ wa kɔ afia kɔ kɔna le agbakɔƒe kɔna le nya. Anyako wa anyako sinu asi. Ok. Ok. Ta nu nye be Accra Accra. Accra va no. ok efia be ekɔ kɔ yina Accra fia alo. Accra tu. Ok ta no ga ke mɔ alo wo ga le ready awo yɔ ge na ga kɔ kɔ vɛ alo. Bariku ka ŋutɔ ʋu ga gbɔ nya. Oh, ok. Yo. Afe. Gake le woƒe nukpɔkpɔ ti nu ale wo sɔgbɔ le outside afia enye nu ŋutɔ ne kpɔ be edo dzidzɔ alo ele be woawɔ nane tso ŋu. Wala bɔ na tu. Because eɖewo nɔ anyi ɖe anyigba abe zikpui mele afia kple tɔtɔ. Ok, ebo wo yina sia ma. Medze be woafɔ woƒe nuwo kɔ dzo. Edze be tsɔ be woasi nɔnɔ wo si woapaki nuwo hafi menye nye tsɔ ge le afia dzi hafi medze be Nu ka ta nènya ma gblɔm be medze be woafɔ woƒe nu akɔ dzoe afi? Elabena amewo tso ede kple tɔ. Ne wofɔ nua, menye gavi wogblẽna hafi ɖona gama. Ok, be zi geɖe ne woke mɔa, wofɔna nuawo alo wogblẽna ɖe anyi hafi. Wogblẽ first semester mi va la, mi fɔ mi tɔwo kɔ dzo. Wohã wofɔe kɔ dzo. Second semester mi va fia. Second year hã gaxɔ woƒe tɔ dzoe. Míwo hã gbɔgblɔm be mía mígaxɔ gadzoe. Wobe miawo migaxɔ gadzoe. Ko nu fia be teƒe meli mia park nua ɖe anyi alo aleke. Teƒe li hafi. Eh, nu fia be ebe nka education nka. Educa eh, aha education nka. Ele poor. Ok. Ta nuka mi kpɔ be woawɔ tso ŋu wòanyɔ? Míawɔ tso ŋu ko nye be ne míle nu srɔ̃m ga ɖewo mea, míamɔ aɖewo classroom abe 10 meter kple dzi up to 6. Wole pavilion te. Wodze be ne míle nu srɔ̃ma, mía concentrate. Gake ne moto va yina kpli mí tse, ma medze be woanɔ nenema hafi o. Edze be mía míanɔ classroom, míanɔ nu srɔ̃m. Ok. Efia be mi le ati gɔme alo aleke? Pavilion te. Ok. Agbadɔ, ok. Eh, gake English word aɖe gblɔ be nka a concentrated mind can never be disturbed. Ne wonye be mi le concentrated ye ame ɖe ko ʋu va yina ɖe, be dze be miakpɔe o ɖe. Alo? Gaɖemɔ ne mi ne mi concentrate le nɔ ŋutia, eʋu aɖe va joina, alo ewɔ mistake aɖe, wokɔ teacher ɖe sia ɖe le gama ko, woko ɖevi geɖe hã nye ko. Nu ke mi le nu ƒom le class. Ok, ta mi di be no trɔ asi tso ŋu. Government alo miotɔ sukuviwo alo ame ka? Alo duametɔwo alo ame ka? Government, míawo katã fi woko, eduametɔwo hã le, government tɔ hã le.